Sungsang, tanggal 24 Februari. Jero Mangku, sané suciang titiang. Warsa 2024, titiang resmi buka. Inggih. Empat di belakang. Menurut nomor, nomor 1, 2, 3, 4. Di depan 1, 2, 3, 4, di belakang 5. Nah. Ampun, urutan ampun. Dagingin pesengan miwah nomor dada. Nggih. Alit-alité polih galah 60 menit. Alit-alité polih galah 1 jam. Nggih. Tan dados ngapus lebih dari dua kali. Kapisahang ring Centokan pidato perlu sadurung titiang Ngajegang basa lan sastra Bali. Budaya Bali. Ida dané miwah semeton Santi. Ida dané sareng sami. Né, ya masih lakar ngalih yéh gaéna ditu. Manting panganggo apa matunangan. Bayuné Ni Mén Saba tekén Ni Wing anggona mayah utang tekén I Bocok. Kéto keneh I Macan. Ané mamurda I Ketimun Mas. Sawiréh ia lakar luas joh, ia mabesen tekén pianakné. Jai Santi Om. Ritatkala lemah galang, I Gajah. Sugih tak yo. Begitu. Tan ngelah napi nana ake. Drika Mén Sugih nuduk napi wastané anggéna buruh kénten. Anggéna buruh Mén Tiwas niki kan Mén Sugih. Nebuk duang butus, uning butus. Yang sanget tresnan tiang, kapining beli, oh beli sayang, sayangin tiang, sekaya. Niki dumugi ten nglintang ring galah. Nyurat aksara Bali tingkat SD. Oh beli sayang, sayangin tiang, sekaya. Semangat ya, semangat. Generasi penerus, generasi penerus. Taler punika kepada Bapak Bendesa Tangkup Desa, mangda menyerahkan piagam. Tahun depan. Mangda. Kepada pamilet lomba nyurat aksara Bali, durusang untuk ke panggung. Mangda rauh ring panggung. Durusang titiang untuk mendampingi foto bersama terlebih dahulu. Sareng Bapak Mekel. Majeng ring Ibu Sekdes mangda nyuserahang piagam ring para jayanti. Satu, dua, tiga, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Capang malih tur prasida kalanturang ring tingkat selanturnyané. Nggih. Niki mangda sareng mangkin. Ya, yang di depan cowoknya ya. Yang kan tukang sampah nih gitu ya. Yang kan tukang sampah nih.